Iyo lento amyalezayo uJohane. uMaria ubonakalisile okokuba unothando naye kumntwana wakhe. Noxa ezikhona izinto ebeziqaphela apha kulo mntwana wakhe kuba ngenye imini ukhe walahleka, wabashiya bamfumana esetempileni. uYesu ke ukhumbula unina njengetishara yakhe, ebimthanda njengetishara yakhe, ibimana ukummamela. Nangexesha uYesu efundisa esentabeni, ukhona uMaria unina umjongile, ummamele, umva kakuhle xa kukhona amazwi kule mfundiso athi banayona abakhethamileyo ngokokuba bayokonwatyiswa bona. Aphinda wamamele uMaria namazwi athi banayona ababatshutshiswa ngenxa yokulungisa ngokuba ubukumkani bamazulu boba. Masibuye sijonge la magama asetyenziswa nguYesu. Unegama elithi mfazi nakunyana wakho. Angathi mfazi okanye athi mama kumama wakhe. Eli gama lithi mfazi kwabaninzi alivakali kamnandi, ingathi akukho mbeko. Kodwa xa sifunda izibhalo siyaphawula okokuba kukabini uYesu esitsho unina esithi mfazi. Okokuqala uYesu utsho eKana emtshatweni xa unina esithi makajike amanzi abe yiwayini. Okwesibini utsho uYesu ejinga emnqamlezweni. Akukuba rhamente engcwele umdelile unina. Kaloku ulwimi lukaYesu sisi-Arameki. Ngoko ke ngesi-Arameki utsho enhlonipha unina. uYesu uyayazi intlungu evuwa ngunina njengomzali wakhe. Umzali ngamnye ngakungumama unenimba ngomntwana wakhe. Kaloku lo Yesu sithetha ngaye yinkulu. Kufuneka ngoko emyalezile unina, enike umyolelo. Yaye nanjengomntu welizwi, uYesu uyigcinile imithetho elishumi. Umthetho othibeka uyihlo nonyoko ukuze yolulwe imihla yakho akunika yona emhlabeni uYehova uThixo wakho. Xa sijonga ezinye incwadi sizama ukuqinisekisa okokuba ithini na kanti le nto yokuthi mfazi unina. Umbhali uJ.C. Ryle uthi xa uYesu esithi mama kuMaria kuza kubonakalisa phakathi kwabo ubuzalwane. Kanti ke uYesu yinkosi. Noxa uYesu ebethelelwe nje emnqamlezweni, useyiyo inkosi nomsindisi wethu. Ukuthethela
Thixo. Uhleli ngasekunene kuyise uyasithethelela. Kungoko umfo kaMaphaluza kwingoma yakhe 94 athi uYesu uyakulawula aphilanga lihambayo. uRayli kwakhona uthi bekuyakuonakalisa okokuba uMaria lo naye ungumKrestu onenkosi oyaziyo futhi okokuba uThixo ukhona. Eyona nto ndifuna siyiqwalasele kweli lizwi lothando, luthando olukhulu olungenambaliso. Xa sigqibezela eli lizwi ndifuna sazi le nto. Siyayithola imfundiso kula mazwi kuba kaloku eli lizwi lesithathu linemfundiso enkulu empilweni yomntu. Simbonile mosi uYesu elila, ephuke umphefumlo, njengaye nawuphina umntana obona unina ehluphekile. uYesu kaloku njengoba ekhula njengomntwana nje, ube nawo amathuba athi xa hlukumezekile ekudlaleni nabanye abantwana, abuye ekhala esiya kunina. Ngathi ndiyabona uMaria njengomzali wonke athathe ifoskoti yakhe emfondini, amthathe, amonge, amgqume, athi thula sana lwam. uYesu apha uvukelwa nazinkumbulo, ubonakalisa uthando olungenambaliso kunini. Kuyiyo ke le nto sinayo namhlanje okokuba umkhathalele ngokumyaleza uJohane. Omnye ndimve ebuza, xa kuzawukhetha wena Johane ugcina uMaria, aphi abantwana bakaYesu? Kuba kaloku uYesu naye ebenabo abantakwabo. Kaloku babengamkholelwa uYesu, bengamazi okuthunyiwe ukuze kukhulula ihlabathi. Enye yezinto esizifundayo kweli lizwi lothando kukubathanda nokubakhathalela abazali bethu. Akukho nto ibuhlungu emhlabeni njengoba umbona umzali enonyana, umbona umzali esokola kodwa unonyana owamkela izithonge zemali, akhasele ngokungcwaba lo mama ngekhaskhethi, kodwa behambe enkqonkqoza ecela iswekile kuba mngenwane. uYesu ke akanjalo, ukhathalele phambi kokuba afe unina. Okakunye sifunda okokuba ifemeli mazithandane. Maria kayanga yedwa phantsi komnqamlezo, uye nabanye oomavili, kuba bekukho ibhondi yothando, yaye akuthando banalo lungaphezu kovalo, benze abanesibindi esingumangaliso. Sifunda nathi okokuba iifemeli zethu mazihlale zithandana. Apha simka nesifundo esihle namhlanje baphulaphula sokokuba njengoba uYesu esiphile loo nto asiphe yona, masibabonele
oomama abangenanto, futhi sibaphathe njengabazali bethu. Bakhona bona nje ebumelwaneni bethu sishumayela sinjalo, sifake imithika sinjalo, sibabona abamama bengenanto, kodwa instead sibanukuneze ngokuthakatha. Namhlanje sibone ukubonelelwa komntu, sibone ukukhathalelwa komntu. Ukuba abantu bebekhathaleleke, ngekho kangakanani ukubulawa kwabantu bethu abakhulu, kuthiwe bayathakatha, banikwe amagama ngamagama. Masambeni ke rhamente, uThixo sinceda, siyokwenza njalo ukubonakalisa uthando, uthando olukhulu olungenambaliso awasithanda ngalo uYesu, kuba kuye ongayena bonke abantu bangasindiswa bakhule elithandweni lobuKristu. La mazwi ngamazwi amahle kaYesu. uYesu ke inkosi yoxolo, inkosi yozuko, mayinisikelele ngoku kusephakadeni. Amen.